Koklopni mungungkha nasingwi tongjawo. Nung phaipinai hinai nasingwi tongjawo. Khangara yakromoi. Jesek phano phaitun hormona asuk gana rerego ramsak isal. Jesek phano phaitun satok mung asuk gana rerego. Nini nasik mung abu botong rokko ani mapolo muitoni mari rangai. Nini monoi mung tabu botong rokko ani kunjowo horang ni mari rangai. Nung relang mani kok bitiro abu botong rokko hapungo jaduni ritjak rangai. Saslangni boyar serek sakhi hawo nang mabai. Nung phaitinai nei nasingwi tongjawo. Hanggara yakro